Fo'er ka lixu mak buat ne'ebé la uza, ka buat ne'ebé soe husi atividade umanu. Lixu sai problema kauza husi hahalok ne'ebé ema rasik halo, no la konsiente katak bele afeta ba an rasik, ema seluk ho ambiente. Lixu nu'udar problema ne'ebé sempre akontese ho efeitu boot ba ema, ambiente iha kapitál Dili, liuliu iha dalan públiku ne'ebé aumenta kuantidade fo'er ne'ebé mak soe husi komunidade iha sira-nia atividade loroloron. Liga ba soe lixu arbiru iha fatin públiku hanesan estrada, merkadu, uma oin, valeta, jardín no seluk tan, refleta ba Konstituisaun RDTL, artigu 61, alínea 10, ne'ebé hatuur, ema hotu iha direitu atu moris iha ambiente ne'ebé moos ba natureza, no iha obrigasaun atu proteje no halo di'ak ba jerasaun loron ikus nian. Maske ema hotu hatene ona lixu nia impaktu, maibé média hanesan jornál, rádiu, TV, online no média sosiál iha papél importante hodi habelar informasaun ba asaun sira kombate lixu. Kategoria lixu iha oioin ho nia impaktu ba ambiente moris, husi lixu ne'ebé mak naklekar hodi kontribui ba inundasaun iha tempu udan. Tan ne'e ema ida-idak komprende nia papél rasik hodi kontribui no konsiénsia rasik hodi soe fo'er iha nia fatin. Timor-Leste hanesan nasaun iha ona maneira oinsá atu jere lixu iha kapitál Dili hodi lori ba soe iha fatin lixeiru Tibar. China Harbour Engineering Joint Venture ho Pax Cleaning Service Unipessoal LDA no Pioneer Construction Unipessoal LDA iha kontratu kona-ba elaborasaun konseitu konstrusaun, operasaun, reabilitasaun ba espasu implementasaun rezíduu sólidu urbanu iha Dili, ne'ebé foka ba kriasaun infraestrutura modernu hodi fasilita jestaun rezíduu sólidu urbanu ne'ebé sustentável. Daudaun ne'e mós fatin lixeiru Tibar hahú ona konstrusaun sélula oan, i kompañia China Harbour iha esperansa katak tinan oin bele uza ona, nune'e sira mós bele kontinua fali ba konstrusaun sel 1B, sel 2 no sel 3. Entrega full. Ami, sira entrega de'it parsiál. Bazeia ba ami-nia planu, kolesaun, transporta, mai ba iha be aterru kontroladu Tibar ne'e. Ne'ebé agora daudaun ami uza be hamutuk kamionetas sia, atu Ne'e ida modernu foin entrega. Ya, sia. Modernu ne'e. Ba halo kolesaun iha Dili, lori mai iha lixeira Tibar. Mas iha ba futuru, hamutuk sei 34, 34, se me engano, sei halai hotu. Ne'ebé kompañia hirak ne'ebé mak hetan kontratu husi be autoridade, ho munisípiu Dili, hanesan KSA, Labilai, ho be Nelsis, ne'e sei hapara, bainhira ami-nia transporte sira-ne'e kontrola hotu iha be, iha Dili laran. Tanba agora daudaun ami sei hasoru hela problema boot ida iha Dili laran ne'ebá. Ho komunidade la fó fatin para ami atu instala be fatin lixu sira-ne'e ne'e, ne'ebé ami be la'o be step by step. Ya, para atu be fulfill tiha be kontratu ida be halo kolesaun. Diferente barak loos. Primeiru, kareta ida de'it. Ezemplu, ita-nia kareta modernu ne'e ida de'it, nia bele cover ona be kareta kinur sira-ne'e ne'e, lima le neen, dala ida de'it. Kareta ida de'it. Nia ami iha diferente mós, hanesan be 20 metru kúbiku, nia bele lori to'o be 11, 12 toneladas, iha mós be 10, iha mós 13. Nia kuantidade la hanesan. Se nia bele lori barak, nia labele halo rahun. Oinsá atu halo rahun ne'e, mai iha ne'e mai. Iha futuru ami instala ona be mákina ida ita bolu kompos. Ida-ne'e be ita fahe. Se lixu be verdes ne'e ne'e, ita bá prodús fali ba kompos. Ou lixu sira ne'ebé bele halo be resiklajen, hanesan be plástiku. Ou plástiku mahar, masa sira mahar uitoan ne'e ne'e. Ou besi, kaleen sira-ne'e, ita sei haketak hotu. Bainhira lixu ida ne'ebé mak ita la merese atu uza ona, ita hakoi. Bainhira sira halo kolesaun iha Dili laran ne'ebá, mai tiha ona ita fahe. Fahe hanesan lixu ne'ebé mak bele halo resiklajen ou materiál foun, ita fahe tiha. Ne'e labele hakoi iha selula ida ami halo tiha ona. Lixu ne'ebé mak be prodús fali ba be kompos, husi hanesan lixu verdes. Ida-ne'e mak ita sei fahe prodús fali ba kompos. Ne'e prosesu mai ne'e, husi Dili mai ne'e, ita sei halo inspesaun. Lixu sá mak sira lori. Ezemplu hanesan materiál konstrusaun, ou vidru, karani, kualkér materiál konstrusaun ne'e, ne'e ita la simu, ne'e área ida-ne'e. Hanesan be husi ospitál, ospitál ne'e iha tipu rua. Ida mak médik, ida non-médik. Ami simu mak ida non-médik, ida médik labele simu. Ou depois inspesaun, karik be sira la lori ona be lixu hirak ne'ebé mak ami la simu, tetu. Depois ita tama ba tetu, maka lori lixu ne'e fakar. Mas agora daudaun be ita la'o ho be fasilidade ne'ebé mak asiste tiha ona be tinan naruk laran ne'ebá. Tanba lori hein fali ami-nia be fasilidade foun ne'ebé atu implementa, ne'ebé ami sei la'o ho fasilidade ida ne'ebé mak iha tiha ona. Ne'e mak lixu hotu-hotu mai ne'e, ne'e fakar hotu iha leten. Só lixu hirak ne'e ami la simu ne'e mak labele ba iha ne'ebá. Sira tenke lori fila ou em buka meius oinsá lori ba soe iha fatin temporáriu para be labele impaktu ba lixu sira ne'ebé mak. Konstrusaun ne'e agora ami foin mak konstrui be ita bolu be selula, cell one, ou ita bolu selula be ida, cell one, ami bolu cell 1A. Ne'ebé agora ami be halo hela konstrusaun besik, tinan oin bele uza. Nia Marsu la Abríl ne'e bele uza ona be fasilidade refere. Depois de uza ne'ebá mak ami book tan cell 1B, cell 2 ou cell 3. Ho konstrusaun ba fatin lixeiru Tibar iha ona diferensa uluk ho agora, ho mekanizmu ne'ebé modernu, nune'e labele kria poluisaun hodi fó impaktu ba komunidade ou ai-horis. Governu da-sia liuhusi Autoridade Munisípiu Dili mós prepara ona kaixote hodi tau lixu iha fatin-fatin, nune'e bele ajuda komunidade sira soe lixu iha fatin lixu. Autoridade Munisípiu Dili mós entrega ona ekipamentus modernu, resíduus sólidus urbanus iha Tibar, hodi jere lixu sira ne'ebé fakar iha lixeiru Tibar. Maske ekipamentus ne'ebé foin lalais governu entrega seidauk entrega full, katak sira entrega parsiál, bazeia ba kompañia nia planu. I daudaun ne'e mós sira foin uza kamionetas hamutuk sia ba kolesaun lixu iha Dili hodi lori mai lixeira Tibar. Tuir planu, ba futuru sei iha kamioneta 30 resin mak sei halo operasaun. No ba kompañia hirak ne'ebé hetan kontratu husi Autoridade Munisípiu Dili, hanesan GSA, Labilai, sei hapara wainhira transporte hirak ne'e kobre hotu ona Dili laran. Komunidade hirak ne'ebé buka moris iha fatin lixeiru Tibar mós tenke hetan lisensa husi kompañia no tenke preenxe kritéria. Kritéria mak hanesan ema ne'ebé idade liu labele no labarik mós labele tama. Ema ne'ebé tama iha ne'e tenke sira ne'ebé sei forte atu buka moris iha fatin ne'e, inklui animál mós labele tama iha fatin ne'e. Maibé ho kritéria hirak ne'e, kompañia mós nafatin hasoru difikuldade. Komunidade sira ne'ebé gosta tama iha ne'e sunu lixu, balun lori labarik, balun animál husik livre. Bainhira kompañia sira bá ko'alia didi'ak ho komunidade, maibé komunidade sira hasai liafuan mal hasoru kompañia. Komunidade ne'ebé buka moris iha fatin lixeiru Tibar lamenta ho kompañia ne'ebé kaer projetu iha fatin lixeiru ne'e, tanba la fó servisu ba komunidade sira, maibé hatama fali ema husi liur. Lixu ne'e la'o kapás. Problema be sampah ne'e, ami haree ahi ne'e la han, ami sente gaya. Sente di'ak, kompañia mak kaer ne'e sente di'ak. Problema sá be servisu, família buka malaran de'it. Atu husi liur pala husi ami ne'e, besik hela ami ne'e, besik lixu fatin. Nunka hili ami mós la iha ne'e. Buka pala ema liur mak servisu fali. Entaun ami sira-ne'e ema saida? Ami ne'e ema rai-na'in ka, ami ema la'o liur, husi liur mak mai ne'e ka? Mas la iha, ami ne'e dois, ami terus hotu. To'o tama hanesan ne'e, Ami balu viziñu besik hela sampah ne'e mós la iha interese ne'e. Ai-han ona ne'e, keluarga ne'e sai ba ajuda. To'o fali hanesan ne'e, servisu ne'e la haree tiha ami. Buka fali ema liur mai servisu. Ne'ebé ha'u sente hanesan la sente ha'u laran mak moras fali. Ha'u ema mai servisu tanba ha'u-nia barru ne'e, ha'u sente ha'u-nia laran mak moras fali. Ha'u sente malaga duni. Ne'ebé ha'u hakarak ne'e, hotu sampah tama hanesan ne'e, momentu, ó hatete dehan mana, se alin iha ka lae, bele haruka alin ba servisu. Lamentasaun hanesan mós mai husi kondutór kamioneta rau't fo'er sira, tanba sira-nia knaar loroloron mós rau't fo'er iha sidade Dili. Maibé fasilidade ne'ebé sira uza hodi rau't fo'er hanesan luvas, kapasete no botas ladún di'ak, tanba dala ruma rai manas uza lalais de'it aat ona. No difikuldade ne'ebé sira hasoru mak atraza osan atu selu ema. Dala ruma governu selu tarde, maibé prosesu servisu mak nune'e ona. Dala ruma tarde, dala ruma sedu. Tanba ne'e sira husu ba governu atu tau atensaun hodi fó prioridade ba kompañia atu haree ba buat sira ne'ebé liga ba ema nia servisu rutina. Kada fulan ou semana tenke troka fasilidade hirak-ne'e. Tanba fasilidade hirak-ne'e uza la kleur, naklees no tenke soe. Kalau seluk, ha'u la hatene, mas ba ha'u tinan haat resin ba tinan lima. Difikuldade hanesan dala ruma atraza osan, atu selu ema, osan, kompañia atraza osan uitoan, tanba governu mós dala ruma selu tarde uitoan. Ya, buat servisu ne'e prosesu mak la'o hanesan, dala ruma tarde, dala ruma di'ak ida sedu. Ne'e mak difikuldade mak hanesan ne'e. Hanoin hanesan ne'e, ba rekomenda governu, governu tau atensaun, fó prioridade haree liu ba kompañia mak atu fó fornese buat sira-ne'e ba ema servisu ka, ou governu ka, sira rutina kada fulan ka kada semana fó, tanba buat ne'e luvas ne'e mós uza la kleur de'it, naklees soe ona. Kona-ba komunidade ne'ebé hala'o servisu iha fatin lixeiru Tibar, autoridade lokál suku Tibar mós hala'o ona koordenasaun ho kompañia. Wainhira sira rona informasaun ne'e, haruka ona xefe aldeia hodi konfirma. I xefe aldeia rasik bá iha ne'ebá atu servisu hamutuk ho kompañia, oinsá haree ba komunidade ne'ebé hakarak hala'o servisu iha fatin lixeiru Tibar. Koordenasaun entre autoridade lokál no kompañia sira la'o di'ak, hodi haree ba projetu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela iha fatin lixeiru Tibar. Ita ko'alia de'it impaktu ba ida-idak konsege, maibé komunidade ne'e dala barak maka ita ko'alia, i sira rasik mós hatete ko'alia dehan tanba sira la komprende buat ida saúde, sira halai liu ba buat ida, nesesidade, nesesidade, buka moris. Buka moris. Ida-ne'e mak tanba ita komprende katak iha ne'ebá fatin ne'ebé risku tanba saúde. Maibé sira dala ruma balu komprende, balu la komprende, entaun baibain ita, i média sira mós komesa halo entrevista, i ita mós akompaña hela, katak sira hatete katak ida-ne'e só ami mak hatene ami-nia. Maibé tuir informasaun agora, governu agora halo preparasaun iha ne'ebá, sira bele kontinua tama, mas agora daudaun, kompañia ida kona hela tenda servisu iha ne'ebá, nia mós halo rekrutamentu atu loke servisu, fó servisu ba sira, i komesa prosegu mós, sira komesa halo rekrutamentu ba ema para servisu ne'ebá para atu tau lixu sira-ne'e, komesa karik, komesa fakar ne'ebá, sira komesa halo ona bronze, halo nia lutu, lixu sira-ne'e komesa halo lixu fatin. Maibé agora sei preparasaun hela, sira ke fatin, i halo uluk barreira ba bee-dalan sira. Maibé ho konstrusaun lixeiru Tibar ne'ebé modernu agora, autoridade lokál ne'e mós apresia, tanba bele hamenus ona poluisaun no la kria ona ambiente fo'er ho iis la di'ak. Manajementu lixeiru Tibar ho mekanizmu modernu daudaun ne'e, komunidade sira mós sente di'ak, tanba la hamosu poluisaun no ambiente área lixu mós la iis hanesan uluk. Ho menus poluisaun no área lixeiru Tibar mós la kria ar ne'ebé iis, komunidade hirak ne'ebé hela besik área Tibar mós sente kontente. Maibé iha postu saúde Tibar, daudaun ne'e kontinua rejistu pasiente ho moras ispa, kulit no diarreia ho númeru ne'ebé aas. Tanba postu saúde Tibar kada loron hala'o atendimentu ba pasiente mínimu mak 20 pessoas, i másimu ne'e iha 70 pessoas. I pasiente hirak ne'e mai hodi hala'o tratamentu hanesan konsulta baibain, konsulta ANC ka isin-rua, konseling no seluk tan. Tuir dadus husi Janeiru to'o Juñu, ema ne'ebé mai konsulta iha postu saúde Tibar ho totál 5559. No husi pasiente 5000 resin ne'e, maioria ho moras ne'ebé númeru boot mak barak liu iha 10 hanesan kabun moras ka diarreia, moras ispa ou me'ar, inus-been, moras kulit, asidente tráfiku, asidente seluk hanesan hala'o servisu mak monu, moras króniku sira hanesan tensaun, raan-midar, moras iis-boot, iha moras epilepsia ka bibi-maten, no mós infesaun graviksaun seksuál. Husi moras hirak ne'e postu saúde Tibar rejistu númeru aas liu mak moras ispa. Ho totál, husi Janeiru to'o Juñu ne'e, mane iha pasiente 621, no feto iha 727. Tuir fali mak moras kulit seluk hanesan katar tanba alerjia ba hahán ou katar tanba la hariis no seluk tan. Tuirmai mak moras kabun moras ka diarreia, ida-ne'e mai ho tempu de'it. Maioria akontese iha Janeiru to'o Abríl tanba tempu udan, liuliu ba labarik sira. Maibé ba moras ispa la haree ba idade. Moras ispa ne'ebé postu saúde Tibar rejistu tuir diagnóstika doutór sira katak mai husi fatór oioin, hanesan rai-rahun iha uma laran, la uza máskara, tempu malirin la kuidadu labarik sira. Poluisaun iha Tibar mós fó impaktu maka'as ba saúde komunidade. Maibé, hahú husi fulan Janeiru to'o ohin loron, fo'er sira iha lixeiru Tibar la sunu ona, nune'e la prodús ona ahi-suar. Ho manajementu lixu modernu agora iha lixeiru Tibar minimiza ona poluisaun. Maibé moras ispa bele mai husi rai-rahun, husi moras ne'e seidauk fó impaktu grave ba komunidade sira ka lakon vida. Maibé moras ispa kuandu la hetan tratamentu ho di'ak, mak sei afeta ba labarik nia kresimentu, hanesan isin krekas tanba han la di'ak no mós bele afeta ba intelijénsia. Ida impaktu ida maka husi lixu ne'e. Maibé ha'u labele dehan katak diretamente hotu-hotu ba lixu ne'e. Maibé impaktu ba infesaun respiratória ne'e boot barak. Por ezemplu, iha uma laran, ita iha uma, ita iha rai-rahun barak, dala ruma ita sasán iha ki'ikoan sira-nia oin, ita labele uza máskara, tempu rai-rahun iha uma, i tempu malirin dala ruma ita ki'ikoan sira ita la kuidadu di'ak labarik sira, dala ruma ita fó buat ruma han, liman fo'er la fase, dala ruma ida-ne'e bele fó impaktu mós ba moras infesaun respiratória ne'e. Maibé ida poluisaun ne'e, ita bele dehan iha Tibar ne'e, ida-ne'e mós impaktu maka'as. Maibé grasas a Deus, tanba komesa husi Janeiru mai ne'e, sira la sunu ona, la sunu lixu ne'e, komesa hakoi, entaun buat fo'er mai soe ne'e, sira ne'ebé bele hudi fali, komesa agora sira la sunu. Ne'ebé poluisaun la komesa Janeiru mai to'o agora la tun. Signifika katak mudansa, iya, minimiza ona. Iya, minimiza ona. Tanba husi tinan hirak ba kotuk ema mai halo entrevista komunidade sira, ou postu saúde nia rasik, ita fó informasaun katak impaktu husi sunu lixu ne'e fó impaktu negativu ba iha komunidade sira ne'ebé hela besik. Dala ruma bele to'o tasi tolu sira-ne'e, iha ne'e masih bele miku suar bele to'o ona ba mós. Ne'ebé ita bele dehan impaktu husi ne'e, mas tinan ida-ne'e, mezmu ke la sunu, maibé moras ne'e kontinua. Signifika impaktu husi moras ispa ne'e la'ós tanba impaktu husi lixu ne'e de'it. Maibé buat seluk mós konsidera. Hanesan tempu bailoron naruk hanesan ne'e, rai-rahun mós barak. Ita-nia ambiente Timor ne'e hatene. Rai-rahun ne'e kahur buat barak, animál ne'e tem buat sira, dala ruma. Lagi ida ita la'o bá mai, ita la uza máskara, ou iha uma, ita-nia ki'ikoan sira, ita fó hahán ruma, ita la kuidadu di'ak, ita ida-ne'e mak be fó moras ba ita rasik dala ruma ou liuliu ba sira ki'ikoan sira. Ho konstrusaun fatin lixeiru Tibar ne'ebé modernu no mós empreza China Harbour Timor LDA ne'ebé koloka ona kaixote lixu rihun resin iha fatin sira iha kapitál Dili, nune'e populasaun sira bele soe lixu iha laran, hodi ajuda karreta modernu rauta lixu bele bá foti no fakar ba karreta laran. Empreza mós sei halo avaliasaun ba fatin foun atu koloka kaixote lixu tuir orientasaun Autoridade Munisipál Dili. Empreza China Harbour mós konstrui ona fatin hatuur kaixote lixu atu fasilita ekipa saneamentu rauta ka foti lixu sira ne'ebé populasaun soe iha lixeiru ka kaixote nia laran. Konstrusaun no preparasaun fatin foun ba foti lixu ne'e modernu hotu. Planu ba rauta lixu iha kapitál ho kamioneta moderna agora ne'e relevante hanesan iha nasaun dezenvolvidu sira. Governu prepara fatin no kaixote lixu, no sei fahe mós kaixote lixu ki'ik sira ba populasaun ne'ebé la asesu ba kamioneta lixeiru nian. Atu hamenus lixu iha kapitál Dili, hodi Dili sai moos, ema hotu tenke ajuda malu. Autoridade Munisípiu Dili nafatin halo sosializasaun ba komunidade sira tau fo'er iha nia fatin, nune'e labele namkari iha dalan-dalan. Tanba ne'e husu populasaun sira-nia konsiénsia katak lixu ne'ebé iha tenke fakar iha nia fatin. Se soe arbiru mak sei hetan sansaun, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 33/2008, ne'ebé hateten, sé mak soe fo'er arbiru sei hetan sansaun ho koima husi dolar 5 to'o 500. Governu tenke implementa Lei númeru 33/2008 ho rigorozu, nune'e ema hotu ne'ebé mak la kumpre soe fo'er arbiru tenke fó sansaun. Ho mekanizmu hotu ne'ebé governu dasia liuhusi Autoridade Munisípiu Dili halo kona-ba manajementu lixu iha kapitál Dili, espera bele fanun ka loke ema hotu nia konsiénsia kona-ba lixu ho nia impaktu ba saúde. Nune'e ema hotu bele soe lixu iha nia fatin. No populasaun hotu bele moris tuir Konstituisaun RDTL, artigu 61, alínea 10 ne'ebé dehan, ema hotu iha direitu atu moris iha ambiente ne'ebé moos ba natureza no iha obrigasaun atu proteje no halo di'ak ba jerasaun loron ikus nian.